Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube dari Tikal Sini China. Hari ini apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat, dilancarkan rezekinya, yang lagi sakit semoga cepat sembuh, dan yang lagi ada urusan semoga urusannya selalu lancar tanpa hambatan apapun. Teman-teman, hari ini saya mau jual makanan Indonesia di China. Istriku bantu saya. Ya teman-teman, jadi hari ini saya akan membantu suamiku jualan di China. Hari ini kami menjual beberapa jenis makanan. Ada menu baru juga teman-teman. Menu baru hari ini adalah pisang coklat keju. Terus ada bakwan jagung, taraju, ayam, tahu isi ya. Kita menjual 5 jenis makanan. Ikutin keseruan kami hari ini jualan. Semoga teman-teman semua di sana suka dengan videonya. Sudah hujan. Teman-teman, sudah hujan. Katanya mereka mau membantu, ada Mingkau juga membantu. Ih, hati-hati. Ini yang Abil bawa, teman-teman. Terus pisang coklatnya ada di sini. Nanti di tempat jualan tinggal kita goreng-goreng saja. Abil, wow anakku. Dia bantu bawa balurannya taraju, teman-teman. Ini agak berat, dia bisa angkat. Pagan jangkung, 'Teman-teman, semua makanan yang akan kita jual hari ini sudah ada di gerobak. Tadi kita dibantu angkat oleh Abil dan juga Mingkau. Sekarang kita sudah siap-siap berangkat menuju ke tempat jualan. Semoga hari ini jualan kami laris manis. Hari ini kita pergi jualannya agak terlambat, teman-teman. Dikarenakan tadi ada hujan deras plus angin kencang. Karena keadaannya seperti itu, jadi kita harus tunggu hujannya reda dulu baru bisa berangkat. Sekarang sudah reda, jadi kita mau langsung berangkat. Sebelum berangkat, kita berdoa dulu. Ayo teman-teman, kita berangkat menuju ke tempat jualan. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, kita sudah sampai di tempat jualan. Ini kita langsung siap-siap atur perlengkapan-perlengkapan jualannya. Ini sudah minyak. Goreng ayam duluan Oke. Dengan pisang. Pisang coklat lah. Ini. Teman-teman, sekarang kita sudah mau mulai menggoreng pisang coklatnya. Ini pisang coklatnya, tahu isi ada di bawah sini.
kayaknya sudah banyak yang rindu dengan taraju, jadi hari ini kita buat lagi taraju. Nenek-nenek itu terutama teman-teman, mereka sangat suka dengan taraju. Hari ini kita buat segini. Ini kalau sudah digoreng jadinya banyak. Makasih. Sama-sama. Ini tofu, limen yo chai, zhe yang. Dora ni ge. Yi kuai wu. Yi ge shuai. Dui, yi ge yi kuai wu. San ge. Hao. Si ge ba. Hao. Teman-teman, tadi ada pembeli pesan tahu isinya 4. Se 4 tu ma. Dui. Saya tu kadang keliru 4 dengan 10 dalam bahasa China, teman-teman. Kita ambil pakai tusukan, teman-teman. Dua aja, ah. Tepat. Tepat, tepat. Ha. Ha. Terima kasih. Sambil tunggu sebentar, Pak. Teman-teman, pembeli bilang dia tidak mau terlalu kuning, jadi ini kita angkat saja untuk dia. Oh, seperti ini. Ha, 4. Dia buru-buru, teman-teman. Jadi dia tidak bisa menunggu sampai tahunya itu kuning, makanya langsung angkat. Jadi kalau pembeli buru-buru, kita juga buru-buru tuh, Ma. Woman ye, sauci. Tahu isi banyak yang suka, teman-teman. Setiap kami jual tahu isi, dia cepat sudah, habisnya. Sisi. Halo. Halo. Yo, sangga. Ya, cha liang ge le ho. Papa, ni yao bu yao shi yi xia zhe ge? Wǐ mǐ de. Zhe ge mei you? Ba guan jia geng. Zhe ge ye hao chi. Dui. Gao yi ge zhe ge ma. Mm. 那个一块钱一个。没事的。汤哎。东鹏餐饮。谢谢老板。慢走啊。Pisang coklat kejunya sudah matang, teman-teman. Juga limen, niyo coklat, niyo keju he sanjiao. 对，甜的，甜的，啊，甜的不喜欢。这个是玉米，这两个是，甜的，是香的。那个一个多少钱？这个豆腐一块五，这个一块。拿两个一块。好。再拿俩鸡腿，鸡腿要十分钟。对，鸡腿要十分钟。一起十六啊。对，一起十六。待会过来拿吧，好吧。 Hello，看一下，这个是打蜡烛，对，啊，打蜡烛，红薯，红薯做的，有放过来就啊，甜，待会过来拿啊，我给你放，红薯甜，这个先拿着吃吗？那个番茄酱是放哪里？番茄酱我拿给你，到时候你自己挤就行了，这样的。哦，那我等一下吧。好，等一下啊。你再帮我炸一个鸡腿吧，好，三个。好。 鸡腿要七八分钟。哎呀，那个是豆腐，里面有菜。对，这个呢？这个一样的，这个刚出。这个就巧克力里面，哎，三角里面有巧克力和阿巴。奶酪。这个两块钱一个。没事啊。啊，好的。一个一个。多少钱？一块。五块五。一共五块五。嗯，对。对，打蜡烛一个。 两块，对，五块五。谢谢，慢走啊，semangat。Hari ini suamiku yang goreng-goreng, teman-teman. Pinjam GP-GP ku. Hmm.
这个是吧？这个是两块，因为里面是有巧克力的。还要一个鸡腿哦，鸡腿等一会啊。要不要番茄酱了吧？不要番茄酱。不要。要辣椒酱。要辣椒酱。好啊。给我来2块钱一个是吧？对对。还行。要五个。好。这什么东西？这个是打火仪器，豆腐里面是菜。要五个。五个好。老板borong lagi nih。有没有帮我找老婆呀？帮忙呀！帮忙啊！那天直播讲的呀。有吗？老板名字什么？刘总，老板名字。老板的名字。李月，木子李，喜悦的悦。哦，李月，非常好的一个名字，非常好听。老板多少岁？50了。50，哇，不敢见呢。很年轻啊，看起来。五个这个。好的。十不动。谢谢老板哦，客气了。嗯，五克是7.5，17.5，22块加一个，这个吧，这个我也喜欢吃这个。那个是打火仪器，是豆腐里面是菜，里面有红萝卜跟包菜，看一下了吧？这豆腐圆，这炸豆腐里面包的菜是吧？对。这个呢？那个是里面有香蕉，是啊、里面是巧克力、香蕉、奶酪。都是的，不是菜吗？不是菜，那个不是菜。这个甜的。这个是什么？这个是八关夹跟玉米做的，都是印度尼西亚美食。还有鸡腿还没出来。我等一下。嗯，好，那稍微等一下啊。老板，你要什么呢？我不要，我看。哦，好的，没关系，看一下。帮我搞4个这个。嗯，好的。搞2个这个，这多少钱啊？这个1.5，这个1块。搞4个那个，2个这个。好。都是热的、哦。都是热的，你看我们做出来的都来做不过来。Sudah hujan, banyak orang lapar bahasanya. Yeah. 你们两个都是印尼的吗？不是，我不是，我老婆是。那你怎么懂他们那边的话？啊，我在那边，我们结婚那么多年了嘛。哦，那也是。老板可以试一下，要不要试一下这个？拿了。试没事，老板试不要钱、哦。送你一个。不用。嗯。这个的话，因为它是这个葱还是什么？这个是玉米，八关夹跟玉米里面，玉米跟葱一起，这个很香的。巧克力香蕉的来这个喽，嗯，好，拿两个。这个是吧？这个2块一个，这个1块一个，这种1.5，这个也是一块。这个要几个？2个。好的。这个试一下吧。好。有小朋友需要什么吗？老板，你有多少鸡腿？一个。一个。好，又一个这个。一下熟了，谢谢。这个是打辣椒，红薯做的。打辣椒，这个也是1块。好的。这个就装一起吧啊。
这里面的粉是糯米粉还是面粉呢、啊？面粉，面粉，这个是面粉。面粉，嗯、没有糯米粉。八块钱是吧？嗯，没有糯米粉。四块一二三四，对，八块钱。嗯，谢谢，收到啊，收到了，谢谢，慢走啊。pisang coklat keju、oh, pisang coklat 的 keju 对做几个啊这个两罐巧克力是用的他那边的巧克力试一下对试一下试一下我老婆最喜欢吃这个对特别喜欢吃这个哈谢谢谢谢啊你要不要吃给你吃一个吃一个吧这个好辣、嗯、好辣走放一起吧放一起这个酱已经放里面了好多谢啊、哦、谢谢啊慢走teman-teman ayam goreng sudah matang ini sudah gorengan yang kesekian kalinya kita langsung angkat拿着吃吗？小妹去那坐一下，那有蚊香。没事的，没关系了，一下子每次都是。拿着吃吗？看一下老板，拿着吃还是拿个袋子装？拿着，就全部是这个吗？拿着吃，有好多种啊，你看一下。这是什么？嗯，你看这里有玉米做的八块钱，还有那个白胡一系列豆腐做的。这是喝的。喝的。喝的没有，今天。有时候会做，但是今天没做。这个，我记不清楚。嗯，好的。木碟子的。一样的一个。国宝。这个两个吗？鸡腿两个。这个是啊，混牛奶还是混？鸡腿两个啊，辣椒酱或者番茄酱要不要？啊，番茄酱或者辣椒酱要不要？要番茄酱。好的。我要不要分两个是吧？分两个。这个是不是春卷？看一下，这个里面是什么来的？巧克力、奶酪还有香蕉。哎，给五个那个。这个是什么？饼。这种啊，嗯，这个，那个是打蜡酒，红薯做的。红薯那种红心薯做的，这个拿几个？这个拿几个？拿五个。两个袋啊，好啊。你那里是玉米饼是五个加两个鸡腿对吧？两个鸡腿是19块钱。16块是吧？对，16块。这里吗？对。19块的。嗯。你把这个倒亮一点。teman-teman pisang coklat kejunya di depan tinggal sedikit jadi saya mau goreng lagi.老板，现在在点天了。这个，对，你看我，你看我这样，这个一块，一块一个，八块三个，拿几个，老板？拿五个，好的。五个，那个是什么？这个炸春卷。拿两个，我自己拿一个吧。好的，这个五个啊。对，刚好就是10块是吧？
对，刚好十块。这个可以用吗？能不能压钱？可以啊，可以啊。牙签没有，牙签没有，可以这个，可以拿这个嘛，拿这个。牙签之前放了，然后没放了，谢谢啊。你在这里面真的好多蚊子啊，慢走啊，真的很多蚊子。点了蚊香，如果不点蚊香的话，蚊子多得很。给爸爸吃几对？爸爸说吃饱了。吃饱了。爸爸吃饱了。嗯。您告知几对吧？我试一下我自己炸的这个。好，哦，八关加工，这个好吃吧？爸爸又回家了。拿个手。好，拜拜，爸爸休息呀。爸爸satu hari pergi bermain dengan cucu, teman-teman. 对。炸。感觉做的太厚了。哦。太厚了。太厚了。我要吃红柿饼。mau apa？好的，等一下可以。tunggu Dina, ada pembeli dulu Dina。两个拿着吃还是拿袋子装？什么？谢谢，收到啊，慢走啊。菲菲也要。我要拿手。你拿手抓。我也要拿手抓。他说我要吃五个。要吃五个啊？好，你先吃完那一个啊。你可以吃五个吗？嗯。我拿那个袋子拿回去，再拿那个袋子拿回去。你要吃多少？五个。哇，我一个三个。五个。这是五个，这是三个。五个是什么？来给菲菲五个。五个是这个。对，这个是五个。我要拿回家吃。我还有五个。还有几个？五个。五个啊，不是五这样五个啊，这个五个哦，这样啊，这个五个完了就这样，这是多少？一个，这呢？两个，这个呢？三个，对，这个呢？五个，这就是五个啦。那我这个手指头去哪了？五个是不是啊？这个就是五个，五个要加这个大拇指哦。这个，这个才是五个。拿回家吃啊，还是在这吃啊？哎，我拿回家吃。小妹妹，鸡腿好吃吗？好吃吗？好吃啊！谢谢小妹妹。我们这上面的楼也有一个小蚂蚁。需要饮料，对面可以买呀、啊。我们这没有，有时候会做咖啡啊、茶饮啊，但是，下雨的话一般不做。我忘了我带的水。牛哥，对吗，姐姐？六块啊！对对。阿姨。好，谢谢。打多少页了？六个多页。翻过来。你是哪里的？我是印度尼西亚的。这边。外国。我弟也加一点。你要加一点吗？喜欢吃饭。你是女孩对吗？男孩。哦。他说外面的人都说他像女孩子，对，女孩呀，是女孩吗？他第一次长大了就很漂亮了呀。他让我头发短短的，就是
男孩。拿鸡腿是吧？哦、好的、哦。你好帅，对吗？我以后长大。你衣服乌特拉妹妹。看一下老板、嗯、要鸡腿吗？还有一个鸡腿，鸡腿其他的要不要？好，慢走啊老板。不用了，好，谢谢啊，拜拜，拜拜，慢走啊。Teman-teman, mari kita coba pisang coklat kejunya. Kita belah dulu. Mama. Iya, nak. Wabiasa. Momo mau ini. Wabiasa. Mama, wabiasa bangga. Wabiasa bangga. Bismillahirrahmanirrahim. Paduan coklat dan kejunya itu benar-benar bagus. Pisangnya juga sangat wangi. Terus kulitnya itu crispy. Makan nak, hau tang. Ambil yang dingin nak. Ini dingin. Hau de hau tang. Ini. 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 <笑>还没办法呢，还没有，还一点点，快了哈，对，快了，按摩一下，这个 boss， 加倍 boss。Teman-teman, sekarang sudah menunjukkan pukul 21 lewat 31 menit, jadi waktunya kita untuk pulang. Jualan kami di sini masih ada bakwan jagung 4, ini kita makan sendiri, sedangkan jualan yang lainnya itu sudah habis semuanya. Mari kita langsung beres-bereskan, masukkan semua yang ada di luar ke dalam karena kita mau langsung tutup gerobak. Ayo teman-teman, kita pulang. Teman-teman, sekarang kita sudah berada di rumah. Hari ini hujan membawa berkah untuk jualan kami, karena walaupun kami pergi jualannya sangat terlambat, alhamdulillah jualan kami laris manis. Nah, sekarang saatnya kita untuk menghitung berapa penghasilan jualan hari ini. Pasti sudah banyak yang menunggu, termasuk saya juga menunggu, karena saya juga penasaran berapa penghasilan hari ini, teman-teman. Mari kita langsung hitung bersama. Kami menghitung hasil jualan bukan karena ingin pamer, ria, dan lain-lain ya, teman-teman. Kami menghitung
karena teman-teman juga di sana banyak yang penasaran, terus teman-teman sudah mengikuti dari awal kami persiapan jualan sampai kami pulang. Jadi kami akan usahakan di setiap akhir video kasih tahu ke teman-teman. Mari kita langsung hitung mulai dari WeChat ya teman-teman. Di WeChat hari ini kita mendapatkan 319,5 yuan, lalu di Sehupao. Di Sehupao hari ini kita mendapatkan 62 yuan dan untuk uang cashnya mari kita langsung hitung bersama. 10, 20, 25, 25, 30, 33 yuan teman-teman. Kita langsung total semuanya. 319,5 yuan ditambah 62 ditambah 33. 414,5 yuan. Alhamdulillah. Alhamdulillah hari ini kita mencapai angka 414,5 yuan. Ini adalah hasil yang sangat besar teman-teman. Semoga semakin kedepannya jualan kami semakin berkembang, semakin banyak yang tahu, pembeli dan pelanggan semakin banyak. Amin, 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 ya rabbal alamin. Dan semoga teman-teman di sana yang sudah buka usaha dan yang mau buka usaha, usahanya berjalan dengan lancar, rezekinya lancar, sukses terus dan semangat terus. Baiklah teman-teman, untuk video hari ini sampai di sini. Terima kasih banyak telah menonton dari awal sampai akhir video. Semoga teman-teman semuanya suka dengan videonya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe channel Daily Tea Kausun di Cina agar channel kami semakin maju, kami pun semakin semangat untuk menghibur teman-teman semuanya. Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat dan selalu berbahagia. Selalu tunggu video terbaru dari channel kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.